Digo-bos you que ls mais roixos eisísten. I nin sequiera stamos na Quaresma, mas l roixo, estas belas acesas de la Ascension, ye la cousa mais guapa. Ténen assi estes bichos anriba delhas, parécen cabalhos a montar las flores. Las formigas aprovéitan esta umidade para ir fazendo la limpeza de la casa i ir arregressando algo. Chegou la hora de ls gamones floriren. I eiqui stan eilhes, roques, quaije an junho. Estes roques son ls amanitas condrosas, tal cumo ls gamones, tamien las canhas frechas yá stan cumpridas. Estes son boletos aéreos, tamien chamados boletos de ls sobreiros. Pensa que este ye un cantabouço, quando nun percebo nada destas cousas, i afinal nó, ye un roque de ls balientes. Este pesa mais de 200 gramas. Muito material. Cá ándan eilhes a parecer. Na primabera nun hai tantos cumo no outonho. Mas agora son dua grandura. Yá stan todos chenos de bichos. Ye ua pena. Boletos aéreos son quaije cumo las desgraças. Ándan siempre muito juntos. Mirai, bien junticos. Uns amanitas ponderosa mui lindos, mui lindos. You nun ls apanho, bon, mas son buonos para comer. Mirai. Eiqui hai ua spécie de un diferente. Estes stan mui lindos, mui lindos. Las rússulas cumo stan tamien a salir. Muitos, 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 muitos. Yá quaije desesperaba que este anho pula primabera nun ls abri. Mas todo ten la sue hora. Estas manhanas de fin de primabera son fantásticas. Estas clores de ls carbalhos, las xaras, yá bien cumpridas. Guapa. Son almandricas de Nossa Senhora. Mirai cumo stan de lindas. Olha, parécen assi uas sequilhas, uns chocalhitos. Dezie yá se esto nun ye ua cousa guapa de ber. Hã? Ua felicidade pa ls uolhos. Lougo pula manhana hai que tener ls uolhos bien labados, senão nun se bei nada. Nun bedes cumo stan de scundiditos? Alhi, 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 alhi. Son froles de xara, senhor. Nó, son roques. Bedes-los eiqui. I de repente ancontra-se un cachicho. Ua loucura. Pus, se nun sós feliç, abispa-te. Benta-te eiqui i arrebolca-te no meio de ls tomilhos. Tengo ua pena grande nun bos poder ambiar uns cheiritos que stan eiqui, que son fantásticos, i bos poder amostrar la parelha de perdices tranquilas que andaba por eiqui. Mas pronto, ide-bos cuntentando cul que bedes. Nin todos pude mandar pula internet. Pensaba que l terreno arado nun era tan de lei als roques, mas mirai, eilhes hoije, nesta primabera, aparécen sobre todo nos sítios que fúrun arados. Grandes. I ye bien berdade que todas estas cousitas nun sírben para nada, nun dan dinheiro. Mas, cumo diç l outro, quien las fizo habie de saber que serbirien para algua cousa. Hai de que saber destas cousas todas, só you. Quando éramos garotos, este era l tiempo de andar a nios. I dezíamos que a partir de l'Ascension ls páixaros bolában todos. Anton, nun die guardado, benes assi a dar ua buolta pula manhana i que te queda, que te queda? Quédan ls uolhos chenos de clores, ls oubidos chenos de ruisenhor, queda-te ua cesta chena de roques i queda-te, claro, l telemóvel cheno de filmes. Só cousas buonas.